Швыщымта бзита, анбжьагӏвчва. Уахьчӏва хӏара хӏстудия дгӏахӏрайгватӏ Черкесск къала аветеранква рсовет аунашвачпагӏв йтарагылагӏв Апса Роберт. Уыщымта бзита, Роберт. Рахӏагьи бзита. Роберт, йшсхӏваз апшта, уара Черкесск къала аветеранква рсовет сквш бзидздза цӏитӏта урылата нхараква акӏвшвыршитӏ. Ауи анхара йара хӏаргьи тӏакӏв хӏахьаургӏвазара стахъын, уыста йшвчпауайа, йгӏащтӏышвхуайа, швызлапшуайа? Йхӏчпауа акӏвпӏ, айсра йгӏапшцӏыцӏхыз ауагӏахъа хӏрайгвыгӏвитӏ, сидрума, закӏ ртахъхузтын хӏырцхърагӏитӏ йхӏхьакӏьуала. Труженик тыла зырхӏвауа ауатгьи йара ауаса. Арылагьи патриотическое воспитание подрастающего поколения, ашколква хӏцитӏ, сидрума, учебное заведениеква хӏызшӏыртитӏта йаквшвауа темала хӏрачважвитӏ, сидрума, закӏы апхъала йрыхъвуш ажвакӏ рахӏхӏвитӏ, уыскӏ дхӏырбитӏ, ауаса хӏынхитӏ. Уахьчӏва щта абар июнь 22, ауи ахъмаштылри аджьабари йрымшта йаъапӏ. Абашта айсра ду зтшын йгӏалагаз акӏвпӏта, хӏкъраль тгӏачва гӏаууачвазапӏ ауи арыцхӏагӏара йгӏаздымсылыз, ауи йамрыквъаджьыз, ауи хӏзыгӏархчауата, хӏмамыр бзазара хӏзыгӏархчауата хӏуагӏахъа рхъа щтарцӏатӏ. Йгьи йгвасрадзата йахӏхӏвитӏ уахьчӏвала аветеранква. Ну, Черкесск къала апны абаза айсра йгӏапшцӏыцӏыз бзата аджвгьи дгьаъахым. Гвасра дупӏ йахьчӏвамш йгӏахӏгвалашвахуа, бзирала йгьуызгӏагвалашвахуашым ауи. Хӏара Къарачаево-Черкесия йауата 1946 йайхӏата йтыцӏын, щардагӏвы рхъа щтӏарцӏатӏ хӏгӏархчара ахъаз, йахьчӏва пшарса хӏчӏвата хӏайчважвара ахъаз рхъа щтӏарцӏатӏ, хӏдуней мамырта йшаъазлушыз апшта. Ауат йгӏахӏгвалашвахитӏ, сидрума, йырчпаз, йырхаз, араъа аветеранква хӏаныршӏашвауа асхъан ауат щарда хӏа арса хӏчӏвата йырзыхӏвахитӏ, ателебара анцара асхъан тӏакӏвгьи йпхащитӏ, йгьырзыгӏгвалашвахуам ауат шабгу, ауат анджвылцӏхра асхъан щардагьи гӏахӏархӏвхитӏ йшаъакваз. Ауи йгӏахъынхӏвыхыз айсра апны атруженик тылква йднаква уанрачважвауа асхъан ауат ргӏагвалашвахра баргвыта йшаъаз айсра, йырчпаквуз зымгӏва ангӏаугвалашвахра асхъан ауи ажвакӏла йгьузыхӏвушым, ауи сагӏаткӏла йгьузыхӏвушым. Ауат баргвыпӏ, гвасрата йгӏаргвалашвахитӏ. Тгӏачвакӏ дгьаъамызтӏ зунагӏва йгварымцӏыз аджвы, гӏвыджь, хгӏвы, сидрума. Йаъапӏ йгӏахъынымхӏвыхыз, атгӏачва йгварцӏыз шабгаз йгӏахъынымхӏвыхызгьи. Хӏпсы гьхъанымцӏузтӏ рхӏватӏ айсра шгӏалагаз. Ана аграница апны йаъапӏ, ара апны хӏатынчдза хӏанаъаз радиола йангӏартуаз рхӏватӏ, хӏпсы гьхъанымцӏузтӏ рхӏватӏ айсра гӏалагата. Уацӏыхъван военкомат доброволецта хӏцун рхӏватӏ. Хӏара-хӏара абар вот йахьчӏвала абазата ара Черкесск къала йтаз Муса Махов Фицович, ауи 13 сквша хӏадыртамкӏва Сибирь заводла дыргатӏ. Ауаъа дырган, ауи апны йырдан айсра йпшцӏалтӏ йыцквазгьи йаргьи. Аэродром гӏархчун авиация рылата. Ауаса айсра дпшцӏан, ауи апны орден Великой Отечественной войны второй степени гӏайыртатӏ, за боевые заслуги гӏайыртатӏ. Айсра амщтахь Баку даъан, ауаъа дынхун. Ара апны дангӏайх асхъан щарда, ну, йгӏадзынгылуа ацӏайква дрыцын, йрайхӏван, сидрума, 45 Парад Победы апынгьи дызшӏыртын ауаъагьи даъан. 93 хӏадыртамкӏва дуней йхӏваджьгвыщатӏ. Ауи акӏвын цӏарата йхӏымаз, днымшыркъвагӏвын, чвгьата ауат хӏгвы бзирала дгӏатахатӏ, ауаса ауат гӏвычӏвгӏвыс ауарагьи йылайытӏ дцӏета, ауасагьи дымшыркъвагӏвыта ацӏеква йызлайцӏгӏауз зымгӏва гӏарайхӏван. Йгӏвычӏвгӏвысагӏарагьи гьымдзтӏ, йтӏатӏарагьи гьымдзтӏ, ауат зымгӏвагьи зыхчатӏ. Йунагӏвагьи хӏнашылуан, дгӏабун, сидрума, йсабиквагьи хӏырдыруан, йсыцынхауа сари ачкӏвыни сари, Хасуев Ханафи сари, вот. Хӏйызцаквалун ауаса, йаргьи Совет ветеранов днеуанта, йгӏахӏайымхӏвуаз гьаъамызтӏ йшайсуаз, аэродром апны йцӏета шабгаз, немецкий самолет шгӏакӏнырцӏаз. Ауаъа йыцыз шабгаз за боевые заслуги гӏарыртатӏ ацӏеква. Ауи гӏакӏнырцӏаз ахъаз. Городскойгьи, республиканский апынгьи ячейка хӏымапӏ Совет ветеранов врачква. Ауат рпредседательква хӏрыхӏвитӏ рыцӏа бзита йшырхьпшуаш, йыртахъу рыцӏа ласы йшрыдыргалуаш. Йгӏахӏцхърагӏитӏ чвгьата. Городской апны Капсергенова Фатима Давлетовна, ауи чвгьата дгӏахӏцхърагӏитӏ, республиканский апны Курчева Светлана Александровна, ауаса чвгьата йхӏыцӏагылапӏ, йгӏахӏцхърагӏитӏ ауат айсра йызкваз йчмазагӏвхата йщтӏарцӏауа зынламкӏва йыркӏвшитӏ, сидрума, йатахъу анахьанаса, арахьараса, ауат. Чвгьата йхӏыцӏагылапӏ хӏсовет ветеранов рпны. Арылагьи йашӏамсуа ашколква хӏызшӏыртитӏ. Абар арагьи дхӏымапӏ датшагьи аджвы абазакӏ, Айсанов Кьашьыф хӏва. Цӏета Гвым апны уаса йхчун, йаба дйыргылын уасахчата. Аджвгьи гьйымдыруазтӏ, йащагьи йангьи йхъагьи гьрымдыруазтӏ. Уахъынла йгӏайуанта партизанква уаса ритлун. Анемцква гӏасхъадзгылуанта йхӏватӏ. Ачӏвыйа ари цӏегьи йзыхӏхуш, рхӏван, ауасаква агъынгьи хъагьи срылата сычвуан, йхӏватӏ ауаса. Ауи апш труженик тыла дхӏымапӏ, Айсанов Кьашьыф хӏва. 92 днадзахьатӏ. Вот. Ауыгьи абар асабиква анахӏвара асхъан ашколква рыпхьартаква рпны йызхӏырцитӏ, сидрума, йгвалашвараква гӏарайхӏвхитӏ, ауаса дызшӏыртитӏ йаргьи. Щта, абашта айсра ду ауи хӏкъраль абгъьыц квайчӏваква йрыуа закӏыпӏ. Рыцхӏагӏа ду уагӏа щарда хӏчвалацӏтӏ, ауаса абауи уахьчӏва хӏмамыр бзазара хӏзыгӏазхчаз, йгӏахъынхӏвыхта амамыр бзазарагьи дакӏв йгӏащтӏырххуата йбзазахырныс зынасып йгӏанакӏызгьи, ауаса уахьчӏвала йхӏыцхымкӏгьи, ауат зымгӏва анцӏрала-анцӏрала хӏхъмаштылра йгӏалахуштӏ, ауи хӏа йхӏтурыхпӏ. Йгьи ауат ршвапха йабанамхъауа, ауи швапхата йгӏадзынгылуа абанпара йалаупӏ джьаныс, ауи гьакӏвымма? Ауат рпатриотра, ауат абджьарла, датшала ауаса йгьадгаламызтӏ, ауаса рацӏагылща, абуа рпсадгьыл, рышта хвыц ртгӏачва бзибарата йрызрымаз, абауи абзибара къару гӏарнатуата, ауи рхчара ртахъыта, ауаса айсра йпшцӏата хӏгӏархчатӏ, йхӏзырхчатӏ, йгьи хӏа хӏхъмаштылра анцӏрала йалазлуштӏ, ауи йгӏадзынгылуа абанпара йырхъаштылта амаль змам акӏвпӏ, ауи йанакӏвызлакӏгьи йрахӏвчӏвпӏ, йырдырра атахъыпӏ ауи йызбзиру хӏа хӏбачва пшдзаква шракӏву. Дара абар Парта Героя хӏва йырчпитӏ, ауат ауаъа хӏнызшӏыртра асхъан щарда агӏвычӏвгӏвыс зхъа щтӏазцӏаз амамыр шаъазлуш апшта йунашва щарда рдыритӏ. Арыпхьагӏвчва рыдынхалитӏ хӏа хӏамкӏвагьи бзита, Аллахӏ швзыразхатӏ йзаухӏвуаш щардагӏвыпӏ. Абар ара апны Черкесск къала чымазагӏвырта апны госпиталь ауи апны. Ауаъа йаъапӏ йыцӏарцӏакваз нышвынтара гьамапӏ. Анышвынтара ажв апны, ауи апны сквшгӏадзапхьадзагьи йхвыта зыхьыз рдырыз йанырцӏитӏ ахӏахъв апны. Ауаъагьи хӏцитӏ. Ауи апны рахӏа щарда йхӏыцу 15-хауа ашкол рпреподаватель, ну, днарыпхьагӏв Самира Маруфовна хӏва, лысабиквагьи лыма, щарда днейлитӏ ауи апны. Ауыгьи лыхьыз бзирала йсхӏваныс стахъыпӏ. Ауаса щардагӏвы аъапӏ арыпхьартаква рпны йрыдынхалитӏ ацӏайква. Арса угвы йнадзауата, урейхӏвапсауата йшырдыруа, йаладзкваз, зхъа щтӏазцӏакваз аупарта геройква рпны анырчпауа асхъан, тӏакӏв арса тшурзынауырхата, йачӏв бзи счпаз йахӏвата арыпхьагӏвчва рахькӏьала ауаса тшынауырханыс угвы псы атахъыпӏ ауаса. Хӏырзыразпӏ чвгьата. Роберт, щта, Аллахӏ дырзыразхатӏ гӏвангьи хынгьи арыпхьагӏвчва, афыр йпарта ухӏвитӏта, щта хӏара хӏынхартала щта апхьартаква щардала хӏцитӏ, йыгӏбитӏ, йгьи ужвы ауи апш швапха чкӏвынкӏ, гӏвыра чкӏвынкӏ хӏапшыхра стахъын. Мыхц Кьарим йыхьыз нкъвызгауа Хъвызчкӏвын апхьарта уыс бзи щарда акӏвдыршатӏ, арайон анкъвакъвра щарда йрылалтӏ, апхъагылараква гӏатыргатӏ. Ансисквша акция «Афыр йпарта» йацыркӏуата сынчӏва Пезов Рауф Ахӏмад йпа йзынарху апарта гӏахъыртӏытӏ. Архъарта апхьартаква зымгӏва рпынгьи йапшта йагӏвсыз амыз асабиква рпатриот бжьара йаквыргӏапста хӏара нхара щардаква хӏыршатӏ. Асабиква уарад хӏварала, уыса хӏварала, арайон йакӏвшаз анкъвакъвраква рпны йцатӏ, йгӏайхтӏ, йапхъахауа агылартаквагьи гӏаргатӏ. Са сгӏазквчважвара зтахъу ари апшу акция «Парта героя» апны акӏвпӏ. Ари хӏапхьарта апны ансиквшагьи йакӏвхӏыршитӏ. Йагӏвсыз асквшква хӏара ари апш парта хӏрыхӏазыртӏ Гәымба Хәусин Тугович йыхъазла швабыжта йджьащахъвата апарта. Уацӏыхъван йадагӏгалтӏ Кельба Къаймат Кемпушевич ауи йыхъазла. Рахӏагьи йызладжьащахъвахауа арат хӏпны йапхьауа асабиква рабадучваква ракӏвпӏта йрымаджьащахъвата, швабыжта асабиква даргьи йатахъу материал хӏызгӏаргуамца йхӏрыхӏазыруата акӏвпӏта йшаъу. Рахьчӏва абар ари адна йазхӏхӏазырыз «Парта героя» хӏазквчважваз Пезов Рауф Ахмедович йакӏвпӏ. Абашта айсра ду апны хӏабадучва фыррата йгӏадырбаз хвы аквцӏауачвапӏ. Пез Рауф Ахӏмад йпагьи ауи йыквлагӏвчва щардагӏвгьи йащтагӏайуа абанпараква ртынч бзазара йазабакӏтӏ, рхъаква азыщтарцӏатӏ. Дпшыхвгӏвын айсра апны. Швабыжта джьащахъвата, щарда йхӏвахуата, йсабичва йрайхӏвхуата йаъапӏта ауат йгӏахӏархӏвхатӏ, йаъата ахӏвахраква, агвалашвахраква щардата хӏрыквчважвата акӏвпӏ йшаъу. Абар араъа апны йхӏрыхӏазыртӏ ауи ахъазымкӏва, ауи йапшта агагӏвгьи рыхьыз хӏхӏвара хӏтахъыта йаъапӏта ужвыгьи. Ауи апшу асальам швъаква асабиква йрыхӏвквазгьи хъагьи араса йадагӏгалтӏ, йаквхӏцӏатӏ. Асабиква йрымаджьащахъвата йыргӏвитӏ. Ауи ахъазымкӏвагьи абари йакӏвшауа, Украина йакӏвшауа апны асабиква цхърагӏага гуманитарная помощь ауи апшта йадагӏгалын, хӏара хӏапхьарта апынгьи дхӏымапӏ гӏвычӏвгӏвыс лсаби Украина даъата, ауыгьи целевая помощь рхӏвума, ауи апштагьи йазхӏкӏытӏ. Рахьарта солдатквагьи йырзырщтикваз асабиква швабыжта йайгвыргъьата, асальам швъаква йрыпхьата йхӏзыгӏархӏвхын, швабыжта йхӏгвапапӏ. Зны йшцауала уыста йнахӏчпаз, уыста ари амчыбжьи йакӏвхӏыршазгьи акӏвым, амызгьи йакӏвхӏыршазгьи арат зымгӏвагьи, ну, щтакӏ гӏанырымжьуата йгьцумта, хӏызту азаман йаквыргӏапста йцапӏта, ауи швабыжта хӏайгвыргъьитӏ. Роберт, датшагьи араъа уахьчӏва зунашва схӏвара стахъу ахъмаштылра, хӏхъмаштылра, а Бессмертный полк ззахӏхӏвауата ауагӏа рцриква, ркартква рымата ауи амгӏвайсра йакӏвхӏыршауа, ауыгьи амагӏны швабыжта йшцӏулу, йшымчу, ауи гьакӏвымма? Щта. Ауи гӏазхъвыцыз йгвы бзира тата чвгьата йгӏайхъвыцтӏ ауи. Ауи Бессмертный полк зырхӏвауа йангӏабжьысуа асхъан ауагӏа рцриква, ркарт рымата угвы йалахӏин, йгьырхъаштылуам. Ауи са, например, сабаду даладзтӏ. Са ссаби йымата дангӏамгӏвайсуа асхъан са йсгвапазлуштӏ. Ауи дгьихъаштылхуашым. Ауи йымщтахь йгӏайуа асаби йыркӏыта дгӏабжьищтуаштӏ. Ауи згӏазхъвыцыз, ужвыгьи йсхӏвапӏта, йгвы бзира тата йгӏайхъвыцтӏ йшхӏхъмаштылуаш апш. Ауи хӏкъраль амкӏвагьи йгӏархчаз акъральква Европа апны щардагӏвы йгӏабжьыситӏ ауаса. Ауатгьи аладзыгӏв щарда рыман, ауатгьи ргвы йгӏатахауа сидрума рцриква щардагӏвы гӏабжьыситӏ. Ауи ацкӏых бзира гьаъам ужвы. Хӏа шӏала йхӏхӏвауищти рыпхьартара къахӏцӏараквын или арахьараса днахӏхӏвауи йгьапшым. Акӏартӏ уымата зымгӏва гвыпта уангӏамгӏвайсуа акъару рыцӏа йдупӏ. Ауи апӏ йсхӏвушуа. Агвалашвахра рыцӏа йцӏолахитӏ ауаса. Ауи апӏ йгӏазгвышвауа. Анамыцаква алазрыхъвашаз Совет ры къраль щардагьи гӏадырхвитӏ, ауаса уахьчӏвала къральквакӏ ауи атурых мыгӏвхъвыргарнысгьи ацӏыхъва йтагылапӏ, Совет ры рбзирагьи зджьарагьи йгӏанадмырхӏвахуата, швабыжта, швабыжта мыгӏвхъвгара дута ауи апш тшырчпакванысгьи йалагитӏ. Ауаса ауатква нымшара ахъала ацӏабырг гӏащаквхара йащтагӏайуа, йрыщтагӏайхуа абанпараква йырзынадзара ахъала йчпа ачӏвыйа, Роберт, уара ухъвыцраква? Ауи са сшазхъвыцуа акӏвпӏ. Ауат акъральква хӏыхьыз абзира зрыдзуаш ауат акъраль знапӏыцӏу ракӏвпӏ. Ауагӏа забачва, занчва зыла йыцӏскваз, айсра шакӏвшаз, ауат щардагӏвы абан асинква айсра йаладзкваз хӏа хӏкъраль йауата йгӏархчитӏ, сидрума, хӏвра пшдза зыргитӏ, йщтӏарцӏитӏ. Арахьари ауат рыцызкӏва абар Украина ужвы абар СВО рхӏвитӏ, спецвоенная операция. Ауи абандеровецква УПА хӏва йрыпхьун. Ауат Канада акӏвын ауи йтыцӏын, ауи йбзазун, ауат рысабиква йгӏадрийыз, ара йангӏайх асхъан йрархӏвауа йалагатӏ. Акъраль вот Россия ракӏвпӏ зымгӏва гымхара зчпаз, зымгӏва Россия ацкӏых гымха гьаъам, ауат хӏыршӏагылазара атахъыпӏ, ауат уагӏахъата йгьауам. Ауат йрыцызкӏва анахьани западные странква, сидрума, ауат шабгу хӏа хӏбзира дрыдзитӏ. Хӏандучва, хӏабадучва йгӏатыргаз абзира айсра апны йгӏархчакваз ауат йдрыдзитӏ. Йызладрыдзуа ауи йзыртахъу са йшгӏасгвынгӏвуала ауи айсра амкӏва йщаквдыргылныс апӏ азджьакӏ йыртахъу. Азджьакӏ дара ракӏвпӏ айсра айгӏайра гӏатызгата, ну, дара йрыквырцӏитӏ. Ауи апшта абар Англиягьи Америкагьи зараны йтарщхӏвузйа йгӏарцхърагӏаныс Советский Союз вот йрыцӏамгылуамца. Ауат хӏкъраль ркъару анмачӏхара асхъан акӏвын йаналагушыз. Йгьмачӏымхатӏ хӏкъару. Айсра гӏадзакӏвшуз аджвгьи йгӏадзынгылызгьи дпшцӏалуан. Айсра ацӏыхъва акӏвызтынгьи дпшцӏалуан. Йгӏайхчаныс йадгьыл, йани йаби йгӏадрийыз, сидрума, йабаду, йандучва гӏабзазаквуз зымгӏва адгьыл мамырта йтахъын. Йцӏета заргӏвпшцӏалйа. Абар цӏыпх апны ани военно-патриотическая подготовка гӏарчпауа апны хӏапшытӏ «Солдатик» хӏва ахьызта кино. 5 сквша йыртаз асаби йхъазы дгӏанхата военнаква дшгӏарауыз. Ауи анемецкий диверсантква шгӏацӏицаз. Ауат шабгу гӏанарбитӏ, 5 сквша хӏва дыртамкӏва. Ужвы ари ателефонква йыртачӏвапӏта, ауахьауата хӏа йхӏпшӏагылу акъральква йанрылалуагьи аъапӏ. Ауат йырхӏвауа таразта йгӏадырбитӏ, абар телебаралагьи хъагьи гӏадырбитӏ. Ауат шабгу йшрызхъарымцӏуш апш хӏа ауи апхьарта хӏцитӏ, йрахӏхӏвитӏ. Хӏа хӏкъраль ракӏвпӏ айгӏайра тызгаз. Зымгӏва зыла йыцӏсыз, рахӏа гымхадзата зыла йыцӏсыз хӏа хӏкъраль шракӏву, хӏандучва, хӏабадучва, ауат ракӏвпӏ зпхдзыз щалу айгӏайра. Ауат шабгу рахӏхӏвитӏ. Йаб йгӏагылитӏта йгӏаншитӏ, ну, мачӏдзата. Араса акӏвпӏ йшаъаз хӏвата, ауи телефон йгӏатихыз, интернет йгӏатихызла дангӏахӏцӏгӏауагьи. Ауат апш азцӏгӏара амкӏва зымгӏва рахӏхӏвитӏ. Араса акӏвпӏ йшакӏвшаз, араса акӏвпӏ йшцаз. Ауи урылагылта Бессмертный полк апны уанцауа ауи ауаса йазцӏгӏауа, ауи йыргауа рлакта дтапшрыквын акӏартква, рахӏа щарда гӏаугвынгӏвуашта йуасхӏвуа ацкӏыс хӏватагьи йанрахӏхӏвуа гьаъапӏ. Йауаштӏ, Роберт, Аллахӏ дузыразхатӏ. Ауа гвымхара згвы йту акъральква атурых мыгӏвхъвызгарныс зтахъу ауат рмурадквагьи гӏардахӏвуашым, ауи са багъьата йхъасцӏитӏ. Йауа ухӏварыквын, хӏа щала, пхдзыла хӏуагӏахъа, ауъара уагӏахъа йаладзтӏ, йгӏархчазгьи абар уахьчӏва хӏмамыр бзазара, ауи йхӏыщтагӏайуа абанпараква йырзынахӏырдзуштӏ, йырдыруаштӏ хӏуагӏа ауи абашта айсра ду йайгӏайта хӏмамыр гӏазхчауата йаладзыз хӏхъмашрала анцӏрала йалазлуштӏ, хӏыгвква анцӏра йтазлуштӏ. Аллахӏ дузыразхатӏ. Анбжьагӏвчва, йгӏашвсыргвалашвахпӏ, уахьчӏва хӏара хӏстудия апны дхӏысасын Черкесск къала аветеранква рсовет аунашвачпагӏв йтарагылагӏв Апса Роберт. Уахьчӏва хӏтеленатра ауыла йалхӏыргитӏ. Бзила.